1155 senesinde Türkistan'ın Deligün Buldaktepe yöresinde konmuş olan Kıyat Börçik'in avlunun başbuğu Yesiköy'ünün kadını Ulu Eke'den bir oğlu oldu. Harpakçılar çocuğun avucunu açtıklarında kan vardı. Bunu ileride onun büyük bir hakan olacağına yordular, ona Tegin adını verdiler. Bu sıralarda Ötüke'nin yamaçlarında kurulmuş başka bir Türk obasında da başka bir kahraman yetişiyordu. Kahramanlık destanları yaratan yüz binlerce Türk'ten biri. Türkler her sene atalarının Ergenekon'dan çıkış gününde ateşte demir kızdırıp bayram yaparlardı. Başbuğ Tolu Bey'in oğlu daha küçükken böyle bir bayramda ad aldı. Yenici bir yiğit olacak bu çocuk. Bundan böyle adı Olcayt olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin. Vurun, öldürün! Korkamayın kimseyi! Kadın çocuk demeyin, demezsin! Zincirleri atın! Açın şunun elini. Çekilin. Ver şu kılıcı bana. Bir çobanın bulup büyüttüğü, yetiştirdiği küçük Olcayto, yıllar sonra yedi budunda yenilmezliğiyle ün salan yüce bir yiğit oldu. Haksızlığın karşısında zayıfın yanındaydı. Bütün uğraşı babasının katillerinden öcünü almak, kızıl tuğu ele geçirmekti. Tegin Başbuğ, kardeşin Yamtar'dan bitik geldi. Kardeşimiz başbuğ oluşumuzu kutlamak için neden kendi gelmez de bitik gönderir acaba? Seni saymaz da ondan. Ana, kardeşim benimle Ceyhan Irmağı'nın kenarındaki handa görüşmek ister.
Anlaşılan benim başbu olmamı kendine yediremiyor. Ben seni seçtim oğlum. Post kavgasına gerek yok. Bu post bana küçük gelir ana. Ben avul başbu değil, ulus hakanı olacağım. Çok kan dökülecek ama Büyük Göktürk Devleti kurulacaktır. Gel benimle oğul. Hey yancı! Buyur beyim. Atımı yemle, bana da kaz budu getir. Baş üstüne. Vay canına! Çalımına, naralanmasına bakarsan, alp kişi olmalı. Kılıcı da pek yaman, çoban sopasına benziyor. Doğduğu gün, eli kanlı olan Tekin Noyan. Ben doğduğumda avucumda kan yokmuş. Ama dil uzattığın kılıcımda kurumuş çok kan var. Dur baba! Bir sokak kavgacısının dersini vermek başbuğa değil, onun oğluna düşer. Yiğidim, tez alev saran çabuk yanar. Tekin'e kılıç çekmenin ölüm olduğunu bilmez misin? Sen de bozkır yasasını bilmez misin delikanlı? Bu kılıç kanlanmadan artık kınına girmez. Bakalım bileğinde dilin kadar ısı mı? Ustacığım, Sungur Olcaytu'yu parçalar değil mi? Öyle geç bile kaldı. Olcaytu Sungur'dan kurtulsa bile sırada babası var. Eline düşmüşken işimi bitirmedin. Sana acımadım Sungur. Ayağın takıldı düştün. İsterim ki herkes Olcayta Sungur'u kahpecesine değil, bileğinin hakkıyla yendiriz. Atamın önünde beni küçük düşürmek istedin. Seni bağışlamayacağım hiç soyu. Sungur! Yamtar, kardeşim. Seninle kavgamıza daha sonra devam ederiz. Uçağda babamın yanında olmam gerek. Seni cehenneme göndermek için acelem yok. Tekin, duydum ki avulumuzun başına geçmiş, beni de at uşağı gibi ardında dolaştıracakmışsın. Başbuğuluğu bırakıp gidersen canını bağışlarım. Başbuğuluk akça gibi alınıp verilmez Yamtar. Ben alırım. Senin gibi insan kanına somuş bir delinin canını da alırım. Dön! Kılıcım sizin gibi iki alple dövüşmeye hazırdır. Senin yardımını istemeyiz. İkinizi kendime ayırmıştım, başkasını öldürtmem. Hey! Öldürün, saklamayın! Olcayto, şimdi kozumuzu paylaşabiliriz. Dur Sungur! Beni ölümden kurtaran bu Yavuz Bahadır'a hiçbir çağda el kaldırmayacaksın. Gördüğün yerde saygı göstereceksin. Oğlunun küçük düşürülmesine göz mü yumuyorsun?
Böyle bir yiğide yenilmek seni küçük düşürmez. Dileğimi tutacaksın. Sen bileğine sağlam, yüreği temiz ve korkusuz bir bahadırsın Olcayto. Ardımdan gel. Kazanacağım her şeyi seninle bölüşürüz. Ardından gelemem Tekin Hakan. Hakan mı? Evet. Hakanlar Hakan'ı. Senin göğsünde yanan bu ateş seni Hakan yapacaktır. Sana Tanrı her şeyi vermiş, daha da verecektir. Bu sözlerin beni yüreklendirdi Olcayto. Bir de ardımdan gelirsen... Gelemem. Atımı geçen atın ardından gitmemeye... Başkasının buyruğunda olmamaya and içtim. Babamın yakınlarının intikamını köpek Çinlilerden alarak... Gene başı boş, gönlü hoş bir Kırgız olarak dolaşacağım. Dur Olcayto, çok dik kafalısın. Başım eğilmeye alışık değildir Tekin. O deli başını belki bir gün dinlendirmek istersin. Obamız sana her zaman açıktır. Horasan'dan geçecek misin? Evet, yolum üzeredir. Alamut Kalesi'ni bilir misin? İşitmişliğim vardır. Oranın başbuğu Şeyh Mali'yi gör. Kardeşim Yamtar'ı ortadan kaldırdığımı... Kıyat Börçi avulunun başbuğu olduğumu söylersin. Kardeşime göndermeye söz verdiği altınları artık bana göndersin. Buyruğunu iletirim Tekin Noyan. Seni elden kaçırmakla sağ elimi kesmişler kadar içim sızlıyor. Dünya küçük, gene karşılaşırız. Sana armağan edecek tek şeyim var, atım. Atın mı? Evet. Bozkır yasasını iyi bildiğine göre bir Türk'ün verdiği atı almazlık edemezsin. Gel benimle. Türk ilinden gelen haberler canımı sıktı. Bize dost olan Yamtar Tekin tarafından öldürülmüş. Bu hırslı Moğol başımıza iş açacak. Şeyhim, Asya'nın tek hakimi olmak yolundasınız. Ordumuz size inanmış erlerle güçlü ve hazır. Bir de Talmaç Bey ile anlaşırsanız kimse önünüzde duramaz. Talmaç Bey'in kızı ile oğluma söz kestik. Ancak Talmaç Bey'i kızına koca, ordusuna kumandan olacak damadını her meydanında sınamak ister. Nerede bizim Halis Zeliha? Haremde olmalı baba. Öyle güzeldi ki ağacın yeşili, ağacın altında senin gibi güzel bir fidan, yanında benim gibi güzel bir yiğit. Güneş tepemizde parlıyordu. Halit! Defolun, bizi yalnız bırakın. Senin gibi bir oğlum olduğu için utanıyorum. Gül bahçelerinde gezersin, güzel konuşursun, şiir söylersin, saz çalarsın, dişi mi erkek mi olduğum belli değil. Okumamı isteyen, Bağdat'ın Şiran'ın en büyük bilginlerini tutan... Hatta Ömer Hayyam'ı bana ders vermekle görevlendiren siz değil misiniz? Hepsi bu mu? At binme, kılıç kalkan hocaları da tutmadın mı? Verdiğim ata binebiliyor musun? Yanına yaklaştırmıyor baba. Allah cezanı versin. Okçuluk çalışmaları ne oldu? 3 gün çalıştım, kollarımı oynatamaz oldum. Kolun kopsun. Kılıç sallamaya alıştın mı? Evet babacığım. Şimdi öğreniriz ne kadar alıştığını. Al kılıcını! Ama baba... Al kılıcını! Yoksa bir vuruşla ikiye ayırırım seni! Talmaç Bey'i damadının baş kesen... ...Bel kıran bir yiğit olmasını ister. Hadi göster kendini! Baba yapma! Bileğim çok acıdı baba! Tutun bu köpeği! Küçük kapatın! Her gün 50 değnek yiyecek! Günde 2 saat at, 2 saat kılıç eğitimine çalışacak! Götürün! Onu bağışla baba! Hayır!
Dört gün sonra er meydanında ya erkek gibi dövüşür ya da bir köpek gibi ölür. Prens Halit değil mi bu? Kaçmış olmalı. Sultanım! Sizin küçük kalede olmanız lazım değil mi sultanım? 40 yıllık yoksul Olcayto, bu uğursuz şarda sultan mı oldu? Kılık değiştirmişsiniz ama gene de sizi tanıdık. Kızgın güneş sizin usunuzu başınızdan almış. Rahat bırakın da bir kestireyim. Şeyh Hazretleri'nin emri var. Sizi küçük kaleye kapatmak zorundayız. Yoksa bizi parçalar beyim. Başımdan defolmazsanız o zaman ben sizi parçalayacağım. Yakalayın! Yantardan hala bir haber çıkmadı. Elçi salın. Acun'un tüm yabanileri bu meret ülkede mi toplanmış? Bir konuğu böyle karşılamak koskoca bir şeye yakışır mı? Halit, bu ne hal? Bana Halit diyenlerin halini gördüm babalık. Sen de kaşınma. Babana karşı bu nasıl konuşma oğlum? Benim babam 7 dilberin dileği erkek güzeli bir yiğitti. Senin gibi baykuş suratlı değil. Aklını mı kaçırdın sen? Oğlum olduğuna bakmam, başını vurdururum. Bir dene bakalım. Kim kimin başını vurur o zaman? Yakalayın! Yalnız bırakın. Bahadır, bizim tutsağımız değil, konuğumuzsunuz. Çeriler bilmemişler, sizi birine benzetmişler. Dağ taş demeden ta Altay'dan kopup gelen Türk'ün bir hatun kişinin balakan konuşmasına diyeceği yoktur. Yorulmuşsundur, dinlen. Sonra konuşuruz seninle. Yanılıyorsun Zeliha. Halit'ten başkası olamaz o. Hayır baba. Abimde onca askeri talan edecek güç olabilir mi? Zırvalıyorsun Zeliha. Halit'e sert çıkış yaptım, aklı başına geldi. Yiğitleşti. Keşke senin dediğin gibi olsaydı. Şimdi görürüz. İki öküzün boynuzları arasındaymış dünya. İnanma ol yobazlara, bu softalara. Yetişir. Gözünü aç da ibretle bak önündeki kavgaya. İki öküz arasında ne eşekler tepişir. Aman Allah'ım! Halit bu. Peki öteki kim? Olcayto derler babalık. Tegin'in selamını, esenlik dileklerini getirdim. Der ki Şeyh Malik, benle hoş geçinmek istiyorsa
Bu çağdan sonra Yamtar'a gönderdiği altınları bana göndersin. Göndermeyeceğim. Varsın başının çaresine baksın. Bir Moğol çobanı beni korkutamaz. Moğol çobanı dediğin o adam, herkes bilsin ki bundan böyle bütün acını kılıcına tutsak etmeye and içmiş. Benden söylemesi ihtiyar. Hoşça kal. Dur! İznim olmadan bir yere gidemezsin. Yakalayın! Küçük kaleden içeri kimse girmesin. Cavir, gel benimle. Kimsin sen? Abi... Şeytanlar işimize karışmış. Babam buralardan geçmiş olmalı ki bana benzersin. Terbiyesizlik etme yabani. Açın, açın kapıyı! Halit, kapıyı aç! Abi! Öldürme beni! Yalvarırım, öldürme! Sadece seni hayatıma karşılık tutsak alıyorum. Açın kapıyı! Halit, kapıyı aç! Niye üzülüyorsun hatun? Korkma, sana dokunmam. Açın kapıyı! Hiçbir Türk'ün kılıcı kadına kalkmaz. Kardeşini bırakmamı istiyorsan al. İyiydim. Sana Tegin'in istediği altınları verirsem, bize bir iyilik yapar, oğlumun yerine dövüşür müsün? Her şeyimiz, namusumuz, şerefimiz senin elinde. Abimi gördün, tanıdın. Talmaç Bey'in bahadırlarına karşı dövüşebilir mi hiç? Öldürecekler onu. Ayaklarına kapanıyorum. Yalvarırım, bize yardım et. Gözünde yaş... Gönlünde yas olmasın sultanım. Senin için dövüşeceğim. Bu iki kılıçtan hangisini beğenirsin beyim? Hiçbirini. Ben Boğaç Usta'nın yaptığı kurt başlı kılıcımı isterim. Hey! Boğaç Usta'nın kılıcı sahibini buldu yiğidim. Ancak bir Göktürk böyle kılıç sallar. Kimsin sen? Yoksa Talmaç Bey'inin çaşıtı mısın? Efendim, az daha sıkarsan Türk olduğumu diyemeden ahiretlik olacağım. Türk mü? Deli gün budaklı bir Türk'üm yiğidim. Adım Çakır'dır. Burada işin ne? Türk uşaklık eder mi? Senin gibi bir yiğide at uşaklığı eder. Çakır kulunun gözü keskin, kulağı deliktir. Bildiğin bu sır senin canını alabilir Çakır. Ben ser verip sır ver diyecek bir yiğide açıldım. sen adını demedin yiğidim? Olcayto.
Her yenici yiğide bir tuğ lazım. Oldukça eski bir tuğdur yiğidim. Çinliler Şeyh Malik'e yakın çağda armağan etti. Yenilmiş bir kara saadi karşıma gelmemelidir. Merak etmeyin sultanım. Şeyhim, kutlarım seni. Böyle bir oğul devlet demektir. Yarışmanın birinci bölümü bitti. Yarın sabah ölüm kulesinde bıçaklı dövüşe başlanacak. Yaralanan kardeşiniz değildi sultanım, çok üzüldünüz. Kumandan Cabir, dünyada tek sevgi kardeş sevgisi değildir. Yaran nasıl? Bir kalleşin açtığı yara fazla acımaz. Yarın ölüm güreşlerinde karşına namı cihanı aşmış demir bilek el cerrah çıkacak. Yaralısın, dövüşten çekil. Yaşamanı istiyorum. Bir Türk için verdiği söz kutsaldır. Dövüşeceğim. Gözleri kamaştıracak, usları alacak kadar güzel olan sana kavuşmak için sağ kalacağım. Gönlümün ve benim tek sahibimsin ve öyle kalacaksın.
bu kan kokulu elbiselerden sıkılıyorum. Talmaç Bey seni bekler Halit, tez ol. Bu düzenden sıkılmaya başladım. Olcayto denilen çulsuz başımıza bir dert açabilir sultanım. Ya konuşursa? Ölüler konuşmaz. Emir sultanımındır. Halit, Zeliha Sultan'a söyle. Tegin'in emanetlerini teslim ettikten sonra onu gelip alacağım. Neden Cabir? Halit, sen ha? Olcaydı! Olcaydı! Olcaydı o değil sultanım. Kardeşiniz. Kardeşim mi? Evet. Kim yaptı bunu? Kim? Yetiştiğimde abinizin son sözü Olcayto beni kahpece bıçakladı oldu. Sana veda etmeden gidiyordum. Dönünce seni babandan isteyeceğim. Ben de sana veda etmek istiyordum. Sevgimizin büyüklüğü intikam almama engel olmayacak. Beyim, askerler geliyor. Hadi beyim, gidelim. Yüreğin yanarken etinin acısını duymazsın yiğidim. Sana bunu yapmamalıydı. Bir Türk'e kılıcından gayrısı yar olmazmış. Gözleri gecelerden kara bir güzele tutsak oldun. Doğru dersin Çakır. Gözlerinin karasına lafım yok. İstersen geri dönelim yiğidim. Yolcu her zaman yolunda gerek. Önümüzde daha bir sürü uğraş var. Tegin Han bizi bekler. Tez varmalıyız. Altınların geldiğine değil, sana kavuştuğuma sevindim. Çin'e akın etmeden düşman avullarını kılıcımıza tutsak etmek isteriz Olcayto. Bilirim kimsenin buyruğuna girmezsin. Ama arkadaş uğruna kelleni esirgemezsin. Türk dönesini yüceltmek için benimle kılıç sallar mısın? Kılıcım emrindedir Yüce Hakanım. Şatlarım, tiginlerim, çerilerim. Düşman avullarında omuz üstünde baş, taş üstünde taş kalmayıncaya kadar savaşacağız. Gök girsin, kızıl çıksın! Arpakçıların doğduğunda avuçları kanlı olan bu yiğidin ileride büyük bir Hakan olacak dedikleri Tegin, çok kısa sürede bütün Türk obalarını sancağı altında toplayıp büyük bir devlet kurmak istiyordu. Onun bu uğraşında Olcayto, oğlu Sungur, şatları, teginleri, çerileri, düşman avullarında omuz üstünde baş, taş üstünde taş kalmayıncaya kadar savaştılar. Bir oğlun oldu sultanım, kutlarım seni. Onu benden uzak tutun, gözüm görmesin. Kadınlar dışarı çıkın. Zeliha, bu piçi bir düşmanımdan döllenmeseydin
Törelere göre altınla tartarak büyütürdüm. Halit'in katilinin kanını taşıyan bu oğlanın hakkı şimdi bir hançerdir. Kalk, abinin intikamını al. Piçini öldüreceksin Zeliha. Öldüremem baba. 9 ay dar karnımda taşıdığım yavrum o benim. Babasını önüme getir, dişlerimle parçalayayım. Her gün bir lokmasını koparıp acılarla öldüreyim. Ama bebeğime kıyamam baba, kıyamam. Peki öyleyse, onu bir Türk düşmanı olarak yetiştireceğim. Cabir çocuğu alın, bunu da zindana atın. Bırakın, bırakın yavrumu! Ayırmayın bizi, bırakın! Allahsızlar! Bırakın oğlumu! Ayırmayın anasından, bırakın! Bırakın diyorum size, bırakın! Bırakın! Şeyh Malik, Çin Hakanı ile anlaşıp üstüme yürümek istermiş. Çaşıtlarım bugün haber saldılar. Çin'e elçi çıkarmış. Ne düzen kurduklarını öğrenmek isterim. Tez gidip elçileri tutsak edeyim. Dilediğin kadar çeri al yanına. İstemem, deli başım, at uşağım çok bile. Yiğidim, elçilerden, çerilerden yana korkum yok. Ama o gözleri kara, gene yüreğini dağlamasın. Ateş küllenmedi ki yüreğim dağlansın Çakır. 7 yıl geçti, ama gene de küllenmedi. Aferin Kaan, tam istediğim gibi yetişiyorsun. Oğlum, yavrum! Anne! Anneciğim! Oğlum, yiğidim! Sarılıp koklayamadığım güzel oğlum benim! Gözü yaşlı iyi anan! Neden bizi ayrı korlar? Neden seni zindanda çürütürler? Suçun ne? Sen bunları anlayamayacak kadar küçüksün daha! Anam, küçük de olsam anlat bana, ne olur! Oğlum! Beni oğlumla sal baba. Karlı dağlara aşıp Ütüken'e varayım. Abimin intikamını alıp Olcayton'un başını getireyim sana. Dediklerini ben yapacağım. Çin Hakanı'na elçi çıkardım. Birleşip saldıracağız. Omuz üstünde baş, taş üstünde taş bırakmayacağız Türk elinde. Baba! Baba! Canını dızmanlar alasıca Çakır! Önümüzde zorlu bir uğraş varken, kendine uyumak için hamak mı yapıyorsun? Hamak değil, tuzak yiğidim! Şeyhin elçileri at koşturup geçerlerken, Urgar'ı gerdin mi? Hop, tepe taklak! Şeyhin yanında kahpelik öğrenmişsin. Benim yanımda mertlik öğrenmezsen, kulaklarını keserim. Kurganı! Bırak! Hey!
onun bağışı için beni öldürme! Oğlun mu? Evet, oğlun! Zeliha Sultan bir oğlan doğurdu. Halit'i öldüren adamın oğlu dediler. Hak Teâlâ'nın adına yemin ederim ki doğru. Şeyh kızını zindana attırdı. Oğlunu bir Türk düşmanı olarak yetiştiriyor. Çakır, vakit kaybetmeden bu elçiyi Tekin'e götür. Ben Alamut Kalesi'ne gidiyorum. Teslim ol Olcato! Oğlun elimde! Teslim ol, yoksa bir işaretimle oğlunu gözlerinin önünde paramparça ettiririm! Sen kazandın Şeyh Malik! Olcayto ancak oğlu için tutsak olur. Her zaman ben kazanırım, askerler davranın! Götürün! Zindana atın! Yıllardır bu günü bekledim Olcayto. Ölümlerden ölüm beğeneceksin. Tanrısal gücüm seni ayağıma getirdi. Yanılıyorsun babalık. Beni getiren sadece evlat hasreti, kadınımın sevgisi. Seni buraya çeken oğlunun elinden öleceksin köpek. Oğlumu getirin, bir kere sarılıp bağrıma basayım. Ondan sonra kim öldürürse öldürsün. Hadi Şeyh Malik, oğlumu getirin. Aman Allah'ım! O, Olcayto! Oğlun öldürecek seni. Ona babası olduğunu söylersen gözlerinin önünde parça parça ettiririm oğlunu. Söylemem. Sizin gibi kahpelerin elinde ölmektense oğlumun elinde ölmek düğün bayram bana. Kardeşimi öldüren, ananı bu hallere düşüren adam işte karşında! Acıma ona! Öldür onu! Tasalanma ana! Elimdeki yay gibi yüreğim de katıdır. Ne istiyorsun? Seni sultanım! Yıllar geçti ama içimdeki aşk geçmedi. İki at hazırladım. Fırsat varken kaçalım, zamanımız az. Defol buradan! Ağzın başka, yüreğin başka söyler. Olcayto'yu hala seviyorsun. Ama Olcayto ölecek! Benim kadınım olacaksın! Gel! Gel! Kaçamazsın! Yedi yıldır sakladığım gerçeği Cabir'in korkusuyla sana anlatamadım. Kardeşini Olcayto sanıp öldüren Cabir'dir. Gözlerimle gördüm. Olcayto suçsuzdu demek. Suçsuzdu sultanım. Davran, Olcayto'yu oğluna öldürtme. Hadi, çabuk ol. Senin baban!
Soysuzlar! Askerler yakalayın çabuk! Urgalara atın! Götürün bunları! Büyük misafirim Kim Yu'ya unutulmaz bir gösteri sunacağım. Sizi kutlarım Şeyh Hazretleri! Böyle bir işkenceyi bu işin ustası Çinliler bile düşünemezdi. Ben dostlarıma iyilikler, düşmanlarıma kötülükler sunmakta ustayımdır, Prens Kim Yu. Tegi'nin pis yoldaşı Olcayto! Çok güvendiğin gücün, bakalım sevdiklerini ölümden kurtaracak mı? Bahse girerim ki kurtaramayacak. Ölüm sırası yoldaşından sonra Tegi'ne gelecek. Sıtmaz suratlı uyuz Çinli, Tegi'nin ölüsünden bile korkar. Sokulamazsınız. Bilek gücü kadar akıl gücü de gereklidir. Deli kırgız! Sen burada pis canını verirken, Prens Shenqing, Tegi'ne ölüm kılıcını sunacak. Kılıcın kabzasındaki zehirli iğneler, arkadaşını kısa yoldan cehenneme gönderecek. Çok güzel! Zeka yarışında berabere kaldık, Prens Kim Yu. Temijen eli öpmesini öğrenseydin, bir köpek gibi ölmezdin. Öyle değil mi Kim Yu? Gene de güçlüymüş. Birini hatırlattı bana. Kızıl tuğunu vermemek için kolunu veren, canını veren bir deliyi. Bir adamın kızı olduğum için utanıyorum. Utanma Zeliha! Sen artık Olcayto'nun kadınısın. Yarın hala acıyorum. Yüreğimiz sevinçten kuş gibisine çırpınırken acı duyar mıyım hiç? Onca yıl çektik. Ummadığımız bir çağda hem sevdiğimize hem de oğlumuza kavuştuk. Tanrı bir daha bizi ayırmasın. Ötekene daha çok var mı baba? Karlı dağlara açtık mı vardık sayılır. Varınca ava çıkar mıyız baba? At koşturup kılıç sallar mıyız? Her bir dileğin olacaktır yiğidim. Sizi obaya bırakıp Tegin'e yetişeceğim. Gene ayrılık mı var? Son kez Zeliha. Hadi davran oğlum. Yüce Hakanım, Güneş'in oğlu Tunkay bu kılıcı size armağan etmekle kıvanç duyar. Dostluklarını sunar. Hakan'ın Şeyh Mali'ye yanaşmaktan cayıp bize dost olmakla tatlı canını kurtarmış oldu.
Bu ne kendini bilmezlik Olcayto? Çin Hakanı'nın armağanını elimden nasıl çekip alırsın? Bu kılıç sana ölüm getirecekse alırım Tekin. Ölüm mü? Şu kılıcı da çeliğinin parıltısını görelim. Çek dedim sana. Can borcum iki oldu sana Olcayto. Çinli tüccarlar gibi pazarlık mı edelim Tekin? Hiçbir şey borçlu değilsin. Kirayitlerle uğraşa girmeden seni gördüğüme sevindim Olcayto. Bana bu çağda Çin Hakanı'nın kellesi gerek. Atalarımın öcü için ben de bugünü beklerdim. Yanına ne kadar gönüllü istersen al Olcayto. Bağışla beni Kaan. Deli başım, at uşağım yeter bana. Bahtın açık olsun yiğidim. Çin'de buluşuruz. Kurduğumuz düzen Olcayto denilen köpek yüzünden bozuldu. Kıymetli serdarlarım Kim Yu ve Shen King öldürüldüler. Olcayto Tekin'in celladı oldu Yüce Hakanım. Bizim de baş düşmanımız. Kana kan isterim! Sınırdaki bütün avulları basın! Olcayto'yu ölü veya diri getirin! Soyunu sopunu tutsak edin! Emir Yüce Hakanımındır. Burada konaklayalım beyim! Üç gündür at üstündeyiz, belim iki kat oldu. Şu tepeyi açtık mı obaya varırız. O zaman dinlenir, hem de özlediklerimizle sarmaşırız. Davran! Ah Çakır ah! Sendeki kafa kafa değil bal kaba! Tekin'in ipekli çadırını, bolca kımızını bırak at sırtında, süründür! Ne oldu? Tunkay'ın köpekleri, oğlunu, kadınını, herkesi alıp götürdüler Olcayto! Güneşin oğlu Tunkay Hakan geliyor! Korkaklar! Elime bir kılıç verin de kim köpek göstereyim size! Vay vay vay! Senin dilin biraz fazla uzamış! Bacak kadar boyunla kabadayılık yaptığına bakılırsa... sen Olcayto'nun oğlu olmalısın! Evet! Yiğit Olcayto'nun oğlu Kaan'ım ben! Bana sen değil, senin anan gerek Pitsoy'u! Onu bu gece yatağıma alacağım! Olcayto'nun karısı kimse bir adım öne çıksın! Size söyledim, duymadınız mı? Bir adım öne çıksın dedim! Olcayto'nun karısı ölümden bu kadar çok mu korkar da öne çıkmaz? Bir Türk anası ölümden korkmaz! Olcayto'nun karısı benim! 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 Köpekler! Söyleyin, hanginiz? Ben sizi bülbül gibi konuşturmasını da bilirim! Hakanım, bu Türk kadınları ser verip sır vermezler! Yarın güneş doğuncaya kadar zaman tanıyorum! Gene kadın ortaya çıkmazsa... oğlunun başını kesin! Kanını kımıza katıp, bu kadınlara içirin! Kim ki içti, anası değildir! Kim ki içmedi, anasıdır! Onu çekip yatağıma getirirsiniz!
Yiğidimin emaneti, güzel oğlum benim. Ak sütümle emzirdiğim, sütüm gelmeyince kanımı emzirdiğim yavrum. Akıl ver bana, senin kanını mı içeyim? Yoksa pis dinli kafire kadeh sunup döşeğine mi gireyim? Girip de babanın namusunu mu kirleteyim? O nasıl sözdür ana? Kanımı da iç, etimi de ye. Herkes bir yudum içtiğinde sen üç yudum iç ki bu köpekler seni tanımasınlar. Babamın namusuna bin canım feda olsun. Oğlum, yavrum, kara gözlüm. Ağlamanın yeri midir ana? Tez git yanımdan, nöbetçi uyanıp seni görmesin. Kalenin dışında beni bekle. Onları kurtarırsam alıp götürürsün. Olur. Kızıltuğ oğlumla sana emanet çakır. Bahtın açık olsun. Son olarak derim ki Olcayto'nun karısı ortaya çıkarsa oğlunun başı kesilmez. Vurun başını! Tegin Han geliyor Hakan'ım, kaçın! Tegin Han mı? Evet Hakan'ım! Sen kadınları al Tegin'e doğru kaç. Sen? Benim görevim bitmedi. Çin Hakanı ile görülecek hesabım var. Tanrı'ya emanet ol. Hazinemi götürün, çabuk olun! Kıyma yiğidim, dile benden ne dilersen, hazine, rütbe, saraylar, ne istersen! Aaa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 a
korkaklarısınız! Yakalayın! Herkesi avluda toplayın! Bunlar Tunkay'ın serdarlarıdır Yiğit Sungur. Nice Türk avlunu talan etmişlerdir. Türk'ün kanına kan gerektir. Vurun boyunlarını! Bu köpekler sınırdaki avulları basanlardan Yiğit Sungur. Nice genç kızın namusunu kirletmişlerdir. Hepsini kaza geçirin. Dağ başına dikin. Bozkurtlarımıza aş olsunlar. Hatun, Moğol Hakanı'nın oğlu önünde yer öpülüşeğini bilmez misin? Bir şeyh kızı vahşi bir Moğol'un önünde eğilmez. Kimsin sen? Şeyh Malik'in kızı Zeliha Sultanım. Babamı öldürtmek isteyen düzenbazın kızı. Türk yöresine, Türk soyuna, Türk'ün bayrağına hainlik edenlerin cezası ölümdür, bilmiyor musun? Vurun şu kadının boynunu! Sungur Han destur verirse bu hatun için konuşmak isterim. Konuş Celmen Oyan. Bu hatunun erkeği Olcayto'dur Yiğit Sungur. Babanın dostu, yoldaşı Olcayto. Baban uğruna can veren Olcayto. Olcayto ölmüştür. Bu hatun da bir düşman kızıdır. Vurun boynunu! Hey, hey! Dur ya Saul! Tam çağında yetiştim. Ne oldu ki? Hakan buyruk değiştirdi. Hatun arı soylu biridir. Yasalarımıza göre yay kirişiyle boğulması gerektir dedi. Yalan söylüyor! Bu yiğit bir Göktürk'e mi inanacak yoksa bir haine mi? Başka ne dedi Sungur Han? Şimdilik hatunu zindana atacaksın. İyi ki geldin. Yoksa Sungur Han'ın gazabından kurtulamazdım. Yürü kadın! Hey sen! Oo, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ne gözlersin burada? Beni tanımadın mı yiğidim? Tanımadım. Ama şu sinsi haline bakılırsa, sen Çin çaşıtı olmalısın. Yürü, düş önüme, gel! Koca Çin'i kılıcımıza tutsak eyledik. Şimdi Horasan'a akın sırasıdır. Hey, bana bak Sungur Noyan! Duydum ki çerilerin kadınımı tutsak etmişler. Buyruk ver de salsınlar. Ben istersen buyruk veririm Olcayto. Bunu böylece bilesin. Birkaç Çinliyi öldürmen, sana bir Hakan oğluyla nasıl konuşulacağını unutturmuş. Sen de büyüdükçe babanın yoldaşlarını tanımaz olmuşsun Sungur Han. Tanrı'nın ululuğuna and içerim ki, Olcayto da her kişiye her yerde kendisini tanıtmasını bilir. Bağışla beni Olcayto. Sungur Han'ın buyruğuyla Zeliha Sultan'ın başı vuruldu. Doğru. Nasıl yaparsın bunu? Sungur Han verdiği buyruk için kimseye hesap vermez. Yasalara karşı gelen Zeliha'yı da bağışlayamazdım. Ben de seni bağışlamayacağım. Her fırsatta önüne dikileceğim. Karşılaştığımız yerde yolunu değiştir. Ölümlerden ölüm beğen. Ya sen ya ben Sungur Han. Ben kaleye gidiyorum. Atam gelince orada olduğumu söylersin. Kişi kadını için, anası için ağlamaz ka. Ağlamıyorum atam. Ama öcümü almak için senin yanında kılıç sallamak istiyorum. Deden Toluğa'nın adını sen yaşatacaksın Kaan. Şimdi nöbet bende. Serpilip büyüyeceksin. Ata emaneti kızıltı ocağı da sen taşıyacaksın. Müjdemi ver Olcayto! Zeliha yaşıyor! Yaşıyor mu? Evet, yaşıyor! Sungur'un kalesinde tutsak! Celladın elinden aldım ama zindandan alamadım! Bir nöbetçi kalenin anahtarını kutu içinde sana atacak! Ananı alıp geleceğim!
oğlunu görmeye gider, canını zora sokarsın. Son haberler iyi değil. Çinliler toparlanmışlar. Prenslerini Hakan yapmışlar. Çinlilerin işi tamamdır. Orasına akın başlayacak. Yolumuz kanlıdır, uzundur. Dönmemek, gelip de görmemek de vardır. Sungur'la sarmaşıp öyle ayrılalım. De! Sen Olcayto, deli gümbuldaklı kurt, bir kuzuya nasıl kıydın? Bir kuzuyu değil, eli kılıçlı ama yiğit olmayan kişiyi. Sungur Noyan gibi bir kadına kılıç sallamadık. Bozkır yasasını bilirim, ölmek ya da öldürmek. Subayı vardı. Tekin olduğunu nereden bildin? Dokuz tuğlu sancağından tanıdım. Bu fırsat bir daha elimize geçmez. Tekin ölürse çobansız koyun sürüsüne benzerler. O zaman kolay parçalarız. Zafer bizimdir arkadaşlar. Tekin al! Tekin al! Çinliler geliyorlar Hakan'ım. Yaklaşıyorlar. Kalksın Celme, savaş boruları çalsın. Onları delip geçemezsin Tekin. Senin kaçıp kurtulman lazım. Usunu mu yitirdin sen? Gök Moğol ulusunun Hakan'ı savaştan kaçar mı? Ulusu adına her şeyi yapar. Sen Tekinan. Anasını, atasını öldürmekten çekinmeyen sen. Ulusunu başsız mı bırakacaksın? Ulusa Hakan olmak sana yaraşır Tekinan. Uğrunda can vermek de bana. Oğlum sana emanet. Tanrı sana alkış versin. Ah!
Ah!